Пушӑ вӑхӑта пирӗнтен кашниех хӑй пӳлнӗ пек ирттерет. Пӗрисем сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулсан, теприсем эрех кӗленчипе. Барсемпе каҫхи клубсене ҫӳренине, паллах, питӗ япӑх пулӑм тееймӗн. Саккуна ҫеҫ пӑсмалла мар. Канмалли кунсенче ир-ирех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти халӑх йышлӑн ҫӳрекен вырӑнсене ҫитсе килчӗ. Чылай преступлени эрех-сӑра ӗҫнипе пулать. Ӳсӗр ҫын час-часах тӗрлӗ пӑтӑрмаха лексе хӑйне те, таврари ҫынсене те сиен кӳме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене пӗтермелли пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӑтӑшах аса илтерет. Атӑл шывӗн Мускав ҫыранӗнче лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫӗрле ӗҫлекен суту-илӳ вырӑнӗсем хупӑ. Юханшыв хӗррипе темиҫе ҫын кӑна уҫӑлса ҫӳрет. Паблик паб ҫумӗнче вара халӑх йышлӑрах. Йӗркене пӑсакансем ҫук, ҫӳп-ҫап ҫеҫ куҫа тӑрӑнать. Ҫурҫӗр пасарӗнче те черкке тытакансем курӑнмаҫҫӗ. Ытти чухне ирчченех ӗҫленӗ ларёксем ку хутӗнче хупӑ. Тепӗр чарӑну ҫамрӑксем юратакан «Тройка» клуб. Кунта пурнӑҫ кӗрлет. Эрех-сӑра тутаннисем те сахал мар. Хирӗҫекенсем е ҫапӑҫакансем вара тӗл пулмарӗҫ. Полици ӗҫченӗсем тӗрӗслев вӑхӑтӗнче йӗркене пӑсакансене тытса чармарӗҫ. Эппин, халӑх, пӗтӗмӗшле илсен, хӑйне тытма пӗлет. Йӗрке хуралӗсем те профилактика енӗпе тивӗҫлӗ ӗҫлени курӑнать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.